Alors c'est cela, cela reste toujours très difficile à définir, un poète. C'est une chaleur, une accélération du mouvement de l'air, quelque chose, brusquement nous sentons que nous ne sommes plus pris à la gorge par cette emprise du temps. Brusquement, la présence de la mort, de la maladie et de la vie quotidienne qui nous étouffe, on dirait nous relâche un moment. Il y a quelque chose comme si brusquement on était libre pendant ce moment-là. Et c'est ce que j'ai ressenti en présence de Davertige. Je remercie encore une fois Rodney Saint-Éloi et Mémoire d'Encrier d'avoir fait cet acte magnifique de remettre en circulation le beau recueil de Davertige. Et Anthologie secrète, c'est idem, et quelques textes nouveaux. Et je crois que Montréal doit une fière chandelle à Mémoire d'Encrier, que nous allons pu avoir un poète parmi nous, et même si nous ne l'avons pas connu nous-mêmes, et que son livre reste avec nous. Je vais lire un poème de Davertige, Pétionville en noir et blanc. Sa vie, ce fut longtemps l'arbre de rêve bercé par la berceuse de l'enfance, par la fumée de fer à repasser qui tournait ses cheveux, et des chiens dents rampèrent autour de la maison, avec l'étoile au cœur, avec la mare au cœur. La maison, cette remise où le jour nous logions, le charbon dans les fers brûlait, et l'enfance, et l'histoire de famille. La maison emplissait de fumée toutes les têtes, l'odeur de lessive, d'amidon et de cendre gonflait par nos cheveux leurs bulles folles. Au chant des orages s'élevait l'herbe de la pluie. Je me souviens et me souviendrai. Pour le bateau noir de son cœur, l'indigo délayé tournait ses lacres et des ciels aux yeux d'ange pour ses pensées qui s'envolaient comme des oiseaux saouls du jour. Longtemps, bien longtemps, ce fut sa vie blanchie par de blancs linges repassés, imbibés dans des baignoires de vieux fer blanc. Je m'en souviens, je m'en souviens. C'était la cendre à ses cheveux roux d'or, aux mémoires, aux cris cratères, redites-moi sa vie parmi les fleurs blanchies, parmi les fers repassés et le vieux moulin à café, parmi ces tables de lessiveuses et les cuvettes de linge frais. Mais voici qu'il y a 15 ans de cendres, de pluie et d'orage, les gens d'alors, quelques-uns ne sont plus. Et me voici, encore seul et sans affection, sur la croix d'ombre de mon cœur. Les yeux cloués au plafond de fumée, à côté de ce fer à repasser qui fume, aux mémoires remplis de cendres et de charbon ardemment, de sueur, comme le ciel s'égoutte moins à l'horizon. Sa vie, ce fut une tisane de chien-dent dans la cruche mouillée. Sa vie, plus fragile qu'un petit bateau dans l'eau sale, de beaux enfants jouaient sur la place broyée, et sa vie tournait dans la chambre sur des jouets peints en bleu. Son ombre blanche renversée comme une lampe de larmes avides. Enfance, enfance, tes 4 bras se courbent avec une croix pâle. Je te revois en plein soleil, souvent avec des bulles de savon qui s'échappaient entre tes lèvres. Je m'en souviens, je m'en souviens. La barque dans l'eau tourne, avec elle levier. Je tourne au grand soleil levant, et mes cheveux sont devenus bien noirs. Pétionville en noir et blanc raconte un peu la vie de cet adolescent qui vivait avec sa mère, qui était une blanchisseuse dans un quartier, une petite ville bourgeoise de Port-au-Prince, à Pétionville. Et ils étaient dans cette remise. Et naturellement, c'est une blanchisseuse, on voit bien. Tous les éléments sont là, et la maison emplissait de fumée toutes les têtes. On le sait très bien, la fumée, ça va toujours dans les cheveux. Et il y avait aussi le contact avec des gens beaucoup plus fortunés,
aucune amertume, mais il allait au parc, à la place Boyer, regarder ses enfants des beaux quartiers. Et il y a quelque chose d'extrêmement doux et sensible dans cette évocation d'un enfant. Et ce dernier vers, mes cheveux sont devenus bien noirs, qui disait un peu la situation extrêmement difficile, puisque on suppose c'était pour dire qu'il avait les cheveux roux, des gens qui souffraient de quatuor. Et quand il a commencé à manger, ses cheveux sont devenus bien noirs. Bien sûr, naturellement, la poésie ne se résume pas à une explication de texte comme je le fais, mais c'est toujours bien quand même qu'il y ait des traces de la vie quotidienne chez le poète. Je vais lire un deuxième et dernier poème de La Vertige qui dit un peu de cet adolescent qu'on a vu tout à l'heure avec sa mère dans cette remise, avec qui ne buvait que de l'eau dans cette cruche mouillée, avec du chien d'or autour de la maison, petite maison. Et là maintenant c'est le poète. Et ça ressemble étrangement à... Il a fait une peinture de Christ noir. Ça ressemble étrangement au Christ. Cette façon de se mettre en croix pour ce que l'on ressent. Et c'est un poème très dur, très fort. Dans cette poésie haïtienne souvent décorative, La Vertige a introduit la douleur cristallisée. Il s'appelle Villard-Denis, c'est son nom. La légende de Villard-Denis. La légende de Villard-Denis est une légende simple et amère. Sous le tournoiement des couteaux de l'ardoise et de la corde en coryphée dans les branches, elle voit au loin la cendre du cœur tourner entre des crocs et des salives pour dire la geste du cœur au chien. La légende était à leurs pieds, avec mes vitres brisées et dévorantes, ma chemise trop fine, voulant encercler l'incendie. Voici la légende du cœur au chien, avec la célérité des flammes de la main qui disent non ou son sang vif. Ces cloches sonnent avec un bruit de bois sec au-dessus des arbres brisés en parabole pour l'entraîner dans les dangers des fantômes tourbillonnants près du parapet des noms en serpents. La légende de Villard-Denis à vos oreilles court à pas d'enfant dans les feuilles. Elle était docile au pied de la sainte aux yeux d'argent, le brasier recouvrant sa face. Elle était broyée par les bruyères de vos entrailles et veut parler au braiement du soleil. Le langage de l'homme pathétique et que viennent les poètes d'antan et s'en aillent ceux d'aujourd'hui dans le cycle de ces lamentos. Derrière le voile du crâne où se tissent les funérailles fissurées. Pour contenir son dos dans la gloire de sa parole revenue, un voyage qu'elle entreprend à sa façon pour pénétrer dans l'or ouvert des bras de la Vierge aux cheveux blonds. C'est le cœur de Villard-Denis émerveillé dans un monde en pâture, sous les nuages violets des chiens, où gisent le glas de la tombe et l'émerveillement de ses nuits, crépitant dessous les sanglots dans le crachoir imbarbe de sa face. Un cœur au pourceau dans la patrie brûlée des passants et qui craque sur les fémurs de la fleur aux dents, dévidant la bouteille de ses mots sans âge, mourant dans la chaîne infinie des flots, sous les flûtes de farine du cœur, aux sueurs de ma naissance, sous la table au tiroir ouvert, où le verre creuse le puits pour dévider enfin le miracle de larmes des colonels. Des roses fanées sur la surface de la légende, s'appuyant la tête à nos genoux. Ce n'est pas à Dieu que je dis aux étoiles de vos talons. Qu'en enfer les dieux vous bénissent, et sous la girouette du sang, chante la légende de Villard-Denis, qui est une légende immortelle. Tout à fait.